Ассаламу Ӏалайкум. Шу марша дойла. Вай нохчийн маттахь компьютер лело Ӏамо лерина йолу кху канал тӀе. ХӀокху видеоурокехь вай цхьацца кнопкашца болх бар довзуьйтур ду вай шуна. Быстрый доступ олу цунах, быстрый запуск олу цунах, сочетанием клавиш. ТӀаккха клавиатури тӀехь вайна йойуш, тӀехь Windows флажок йолуш, клавиша Win олу цунах, клавиша Windows олу цунах, Windows эмблема тӀехь йолуш флажок ю. Лахара могӀарехь второй хуьлуш ю иза стандартный клавиатураш тӀехь. И клавиша тӀе таӀийна саца а еш, клавиатури тӀехь P тӀе таӀийча, иштта монитораш переключать яла вайга. Нагахь санна цхьана компьютер тӀе тесна ши монитор ялахь, цхьана экран тӀехь долу гуш долу хӀума дублировать дало цо, то есть цхьатерра гойту цо шинне тӀехь. Расширить алахь, сплошной йоккха цхьа рабочий стол хир ю вай. ТӀаккха дехьарчунна тӀе йоккхуш, дехьарчунна, например, сехьа компьютер тӀехь ган лаахь, я вукху монитор тӀехь ган лаахь, иштта дехьа-сехьа хӀоттор ю вай иза. ТӀаккха ша и флажок йолу клавиша тӀе таӀийча, иштта пуск, меню пуск дӀайоьллу цо, или мышканца тӀе таӀийча ело иза. Пуск тӀе таӀийча ело иза, я клавиатури тӀехь Control кнопка тӀе таӀийна саца а еш, Escape таӀийча ело иза. Кхин дӀадиллина масийтта окно ду вай. И окношца болх беш, и Windows тӀе таӀийна саца а еш, стрелка влево таӀийча, стрелка вправо таӀийча, окно дехьа-сехьа доккхур ду цо. ТӀаккха и Windows флажок тӀе таӀийна саца а еш, клавиатури тӀехь вай Home олуш клавиша ю, Home. Иза тӀе таӀийча, я хӀокху юккъера кнопка тӀе таӀийча, развернуть йо-кх вай иза. И Home клавиша тӀе таӀийча, я хӀокху строка заголовкан тӀехь ши щелчок йича. Иштта на весь рабочий стол развернуть йо цо иза. Следующий. Нагахь санна вай тӀетесна шолгӀа экран далахь, кхин цхьа экран я проектор ялахь, Windows флажок, я клавиша, Win олуш клавиша тӀе таӀийна саца а еш, Shift цуьнца тӀе а таӀийна, вай стрелка влево-вправо таӀаяхь, и вай дӀадиллина долу хӀара окно дехьара экран тӀе кхуссуш, сехьа экран тӀе кхуссуш болх бийр бу цо, мышканца хьалаьцна дӀасатекхо ца оьшу. ТӀаккха иштта дӀадиллина масийтта окно хилча, масийтта окно юкъахь вуьйш оьшуш вайна дацахь, цхьаъ хьалаэцна, и дега йичхьана, вуьйш шадерг свернуть до цо. Я иза цхьаьна шадерг вайна свернуть дан лаахь, хӀокхахь правый нижний углахь меттиг ю тӀе таӀош, свернуть все окна тӀе таӀийча, хӀара дерриге окнош сразу свернуть до цо. Кнопкашца вайна иштта свернуть дан лаахь, и Win тӀе таӀийна саца а еш, Win клавиша вай тӀе таӀийна саца а еш, клавиатури тӀехь D тӀе, английский D вай тӀе таӀийча, тӀаккха свернуть до цо уьш, юха развернуть до цо уьш, цӀа тӀе таӀийча развернуть до, юха тӀе таӀийча свернуть до цо уьш. И шадерриге окнош цхьаьна. Иштта масийтта окно ду вай дӀадиллина. Масийтта окно дӀадиллина а долуш, вай болх беш, бухахь рабочий стол тӀехь цхьана хӀумане хьовса дезаш ду вай, я цхьа бухахь цхьа гаджет ю вай, цуьнга хьовса дезаш делахь, Windows флажок тӀе таӀийна саца а еш, пробел вай тӀе таӀийна йича, окнош прозрачный хуьлу, дӀа ма хеццинехь, дӀа а йовлуш. ТӀаккха иштта Word дӀайиллина а йолуш, кхин цхьаъ Word дӀаяьлла вайна, я кхин йолу программа вайна дӀаяьлла ахь, Вай юха и дӀаяьлла гӀерташ, цу юха вай дӀайиллина йолу свернуть йина йолу программа хьаялло. Цхьайолу программаш. Масала, Paint ю вай, цхьаъ дӀайиллина, иза дӀайиллина йолуш, кхин цхьаъ вайн дӀаяьлла лиъча. И вай юха иза программа хьаялла вай, вай клавиша и тӀетаӀийна саца а еш, Shift тӀетаӀийна саца а еш, двойной щелчок йича, тӀаккха и санна кхин цхьаъ дӀайоьллу цо, одновременно ши программа хуьлу вай тӀаккха. Alt Tab тӀетаӀийча окнош, свернуть йина долу масийтта окно. Иштта масийтта окно ду вай болх беш. Клавиатура тӀехь Alt Tab тӀетаӀийна саца а еш, иштта окнош переключать дала вайга. Я воккхахьа панель задач тӀехь иштта тӀе щелчок еш дала вайга, я мышках куьг ца Ӏуттуш, Alt тӀетаӀийна саца а еш, Tab тӀетаӀийча. Рабочий стол тӀе иштта ядоьлла, шадерг свернуть до цо уьш. ТӀаккха мышкан царний закрыть тӀетаӀийча, окно дӀаолу-кх вайга. Сиха окно дӀаолу дезаш хилча, клавиатура тӀехь Alt тӀетаӀийна саца а еш, лакхахь F1, F2, F3 бохуш клавиш ю-кх. И F4 клавиша, Alt тӀетаӀийна саца а еш, F4 ма таӀийнехь, и окно закрыть дийр ду цо. Я цхьа игра, цхьадолу играш тӀехь болх ца бо цара уьш, игра хӀуманах ловзуш хилча, и игра сиха дӀаолу дезаш делахь, Alt F4 тӀетаӀийча, сразу закрыть до цо иза. ТӀаккха иштта панель задач тӀехь ярлыкаш я вай тӀе а такхош. Иштта программан чохь болх беш лаьтташехь, вайна сиха ярлык дӀаялла, мышка тӀехьа беш хуьлу вай. Вай иза клавиатура тӀера Windows флажок тӀетаӀийна саца а еш, английский Т тӀетаӀийча, иштта царна тӀехьа, аша заметить дахь, хӀокху меттехь, панель задач тӀехь. Выбирать йо-кх цо уьш. Муьлхарг еза хьакъасто цо, вайна езаш йолчунна тӀе а хӀоттийна, масала, текстовый редактор еза, тӀе а хӀоттийна, Enter тӀетаӀийча, текстовый редактор дӀаялла вайга. ТӀаккха кхин аттаниг хӀун ду? Панель задач тӀехь третий лаьтташ электронный таблица Excel ю вай. Флажок тӀетаӀийна саца а еш, третий лаьтташ ю иза. Клавиши тӀехь номер 3 цифра тӀетаӀийча, сразу и Excel дӀайоьллур ю цо. Alt F4 таӀийна дӀаолу вай. ТӀаккха вай Alt Tab таӀош гайтира-кх, переключаться деш окнош. Windows Tab вай тӀетаӀийна саца а еш, йича, иза шун запись деш ца гуш хила тарло иза. Иштта 3D анимаци царний переключать деш гойту цо иза. Ну, шайн компьютерш тӀехь шу хьовсучохь кхетар ду шу цунах. Windows флажок тӀетаӀийна саца а еш, клавиша Tab тӀетаӀийча, иштта переключать до цо иза. Масала, вайна иштта болх беш ду вай, сиха компьютер дӀаелла ахь. Windows флажок тӀетаӀийна саца а еш, вай E тӀетаӀаяхь, компьютер сиха дӀайоьллур ю цо сразу. ТӀаккха компьютер чохь цхьа файлаш вайна лаха езаш елахь, церах сиха цхьа файл Windows F тӀе ма таӀийнехь, сразу поиск дӀаелла вайга, цу чохь поиск йо вай тӀаккха. Вай езаш йолу файлан цӀе язйина, Enter тӀетаӀийча, хьакарур ю иза. ТӀаккха кхин хӀун ду? Масала, цхьа интернет чохь цхьа сайт ю вай дӀайиллина, я цхьа картинка ду дӀадиллина, цуьнан сурт даккха лаьа-кх вайна, экранный сурт даккха лаьа-кх вайна, хьагуш долу хӀуманна сразу сурт даккха лаьа вайна, вай хӀун до? Клавиатура тӀехь Print Screen аьлла язйина ю. Цхьайолу клавиатураш тӀехь PRT аьлла, сокращённо, кхо буква а диллуш, SKR аьлла, SCR аьлла кхо буква а диллина, язйина хила тарло, стрелканаш йолу тӀехулахь нислуш ю и клавиша. Print Screen вай тӀе а таӀийна, компьютеро шен памяти хьаоьцуш ю иза, то есть буфер обмена хьаоьцу цо, Вайна текстовый редактор чу я Paint чу вайна охьадилла лууш йолчохь дӀа а йиллина, цу чохь вставить дичахьана, цу экран тӀера даьккхина сурт чу вставить до цо. Иза окху чохь кхидӀа редактировать дина, вайн дезачу тайпана сохранить дан йиш ю вай. ТӀаккха цу долийначара сиха сохранить дан вайн лаахь, Ctrl-S аьлла тӀетаӀийча, любой программан чохь Ctrl-S, дукхахьолахь текстовый редактор чохь, офисный программаш чохь F4, то есть F12 я тӀетаӀийча, и сохранить деш йолу окно дӀаделла шуна. Ctrl-S аьлла дӀаделла йиш йолуш хуьлу иза, тӀаккха F12 тӀетаӀийча делла йиш йолуш хуьлу иза. Вайна цхьа хӀума копировать ян лаахь, сиха клавишашца файла выбрать дина, Ctrl-C аьлла копировать дина, вайна вставить ян лууш йолу метте дӀа а йиллина, цу чохь сразу Ctrl-V аьлчахьана копи вставить йир ю цо. Ctrl-X аьлла вай яхь, масала, Яндекс. Ctrl-X аьлла тӀетаӀийча вырезать йо цо иза. Ctrl-V таӀийча вставить йо цо. ХӀинца чохь ю иза. Рабочий стол тӀехь яц иза. Полный вырезать дина яьккхина цо. Юха обратно шен метте дӀагӀур ю вай, цигара выбрать дина, вставить аьлла. ТӀаккха цхьа файла сиха переименовать ян лууш елахь, выбрать дина, цу тӀехь обычно правый кнопка таӀий переименовать олий. Кхин аттаниг хӀун ду? Клавиатура тӀехь F12 ма аллинехь, сразу переименовать йолуш ю иза. ТӀаккха экран тӀехь долу хӀума жима увеличить деш, экран лупа низахь, Windows флажок тӀетаӀийна ца еш, цифровой частера плюс вай тӀетаӀийча, иштта йоккха гойтуш йолу экран лупа дӀаеллар ю вайга. Увеличенный гур ду вайн экран. Юха Windows тӀетаӀийна ца еш, минус тӀетаӀадахь, жималур ду вайга. Кхин хӀун ду? ТӀаккха Control кнопка тӀетаӀийна ца еш, вай мышки юкъахь ролик хьовзийча, рабочий стол тӀехь значокаш увеличить йо цо, юха обратно хьовзийча, юха кегий йо цо уьш. Церан размер шайн езачу тайпана дӀахӀотто йиш йолуш хуьлу. Иштта цхьа папкан чохь значокаш тӀехбала вайга иштта болх. Control тӀетаӀийна ца еш, ролик хьовзийча, яккхий йо цо, юха обратно хьовзийча, кегий йо цо уьш. Control A клавиш вай тӀетаӀийча, полный рабочий стол тӀехь мел йолу хӀумаш выделить йир ю цо, я йолу папкан чохь йолу хӀумаш выделить йир ю цо, Control A тӀетаӀийча. И функция дика ма ю, масала, цхьа флешкан чохь йолу хӀумаш, полный хӀумаш выделить дина, сразу уьш копировать ян лаьа вайна. Флешкан чу девлла, сразу эцу чохь, пример, C диск гойту, тӀехьаяьлла вай, пример. Control A аьлла тӀетаӀийна, сразу Control V, Control C аьлла копировать дина, юха вукху чохь Control V аьлла вставить дичахьана девлла вай уьш. ТӀаккха цхьана значок, цхьана хӀуманна тӀехь цуьнан свойство дӀаяьлла а вайна. Масала, компьютер свойство еза вайна. Эс тӀехь и значок выделить дина, Alt тӀетаӀийна ца еш, Enter вай тӀетаӀаяхь, мой компьютере свойство дӀаяьллар ю вайга. Я иштта кхин йолу любой ярлыки тӀехь еза ахьа, Alt тӀетаӀийна ца еш, Enter ма таӀийнехь, цуьнан свойство дӀаяьллар ю вайга. ТӀаккха рабочий стол тӀехь цхьа любой цхьа файл, значок хӀума вайна сиха удалить ян лаахь, корзини чу ца йоьдуш удалить ян лаахь, Shift тӀетаӀийна ца еш, Delete вай тӀетаӀийча, Ӏаш заметить де, тидо еш хьуна, удалить этот ярлык безвозвратно боху, то есть корзини чу йоьдуш яц иза, сразу удалить еш ю цо иза. Иштта корзини чу ца йоьдуш хӀума удалить еш меттиг и бу шуна. ТӀаккха хӀокху видео тӀехь вай дийцинарг вай тоуьйтур ду. Юххала видео тӀехь кхин пайденниг дийца хьовсур ду вай, кхин интересный хӀумаш хьовсур ду вай, Дала мукъалахь. Аша лайк таӀае, шайн хатта лууш дерг комментарий юкъахь хаттар де, жоп лур ду вай. ТӀаккха вай каналан компьютер Ӏамо интерес йолчунна рассылка е, ссылка яхьийта вай. ТӀаккха ша подписаться деза волчо подписаться де. Дала мукъ лахь, мел пайденна дерг дийца вай видеоканал пайдехьа ерзо хьовсур ду вай. Шу Далла аьтто бойла.